Yesu langa lompefu akunyama akungabikho incwadi yesibili kaApostile uPawulos ebhalela ibandla laseKorinte kwesahluko se-12. Masifunde ke uverse 6 sime pha uverse 9. 2 Corinthians chapter 12. Commence reading from verse 6 to verse 9. Kuba xa bendingathi ndithande ukuxhayisa, bendingayi kuba ndiswele ukuqonda, kuba bendiya kuba ndithetha inyaniso. Kodwa ndiyayeka ukuze kungabikho bani ucinga ngam ngaphezu koko abona ndikuko, athi mhlawumbi akuve kum. Kwathi ukuze ndingaziphakamisi ngokungaphezulu ngenxa yezityhilelo ezincamisa, ndanikuviko enyameni, isithunywa sikaSathana, ukuze sindintlithe, ukuze ndingaziphakamisi ngokungaphezulu. Ndayibongoza kathathu iNkosi ngaso isithunywa eso, ukuba sisuke kum. Ithe yona kum, ubabalo lwam lukwanele,
kuba amandla am azalisekiswa ebusweni kwamandla. Ngoko kokukhona sengiyakhalisa kamnandi kakhulu ngokuswela kwam amandla ukuze ahlale phezu kwam amandla kaKristu. Eli lilizwi lenkosi. Wanga uThixo angasikelela azinzise ezinhliziyweni zethu ngoku nangona phakade. Amen. Eke siyamake ngalomcimbi wexesha. Kodwa ke cela nje imizuzwana embalwa neminyamezelo. Zawuzama uyisamarayza lento bendiyilungisile. Ndingunkosinathi Mbotsi wakutshatshwa. Yabona ke lalali yakutshatshwa. La ndawo imi kuyo ngoku seyitrust. Kuthiwa ke bawuphaliso kwenzeka. Ngela xesha losikwa kwala trust. Utata othile wathi umzi wami uzaba sekuqaleni. Awugqiba lo tata wathi kube nezinto. Wahamba wathi bekuthiwe ilali izawuqala apha. Wasikela. Wathi bendizivile measurements ku50 by 50. Wacanda wokha. Ngemini eyodwa ebibekiwe. Bafika belimi besuke different. Bafika bavula imoto yabo. Bayivala ibhuti bawugqiba ukhupha imap bayibeka phezu kwebhuti. Athi bawugqiba ubeka imap phezu kwebhuti bayifunda. Akhona amadoda ohlala. Bathi xa beyifunda le map yathi map xa nitsala ichina nizawuqala ecingweni nize endleleni. Wabe yena lomfo elizitsalele lakhe ichina walisusa endleleni wabheka ecingweni. Into esuke yayingxaki into uba indlu yakhe yasuka ngoku yasestratweni. Ngoba thina bantu sinentothi xa sizala sithaba bazawusingcwaba yeyethu i-road map. Kodwa esuke ePitoli ekaThixo inikiwe umntu ngamnye ubunikiwe okokuba ngaba uzawungcwaba umntanakho yimap yakho. Kunjalo uThixo akakuniki umsebenzi ongazukwazi uthwala. Qala kujonge akubone into uba unayo i-ability. Ungaba wena awusiqondi kakuhle ucinga into uba awunamandla, kodwa uThixo okudalileyo uyakwazi into uba uzawumelana nale meko. Ndizama ukuthi kuni ifemeli yakwasiwa unithembile uThixo. Uyanazi into uba ninayo i-ability. Ndifuna ukuthi kuni msiwa seyikhala unithembile uThixo. Uyayazi into uba naleni meko nizawukwazi umelana nayo. Kukho izinto endiqondayo uba mna andawulungumelana nazo. Ndiye ndimthandaze uThixo ndithi undincede Thixo. Ungandinike nje mhlawumbi ndawumntasenzisithi abantu akukho Thixo. Kodwa uThixo uyabazi abantu ii-abilities zabo. Nani unazile i-ability yenu. Tutwini ngaloo mazwi. Uthi uPawulos apha ubabalo lwam lukwanele. Ubabhala uPawulos la mazwi kungemnandanga kuye. 1 ufundisile eKorinte. Wathi emva kobemkile kwakho imfundiso ezifikayo ezingezizo. Ubhala ngokwezama ulungisa ezo mfundiso. 2 kukho abantu abalayo abathi uYesu akanguye uMesiya. Ubhala uPawulos elungisa ezo zinto. Hayi
mandiziyeke injongo zobhala kaPawulos ndize kule nto ithi sisifundiswa esi kuba ufunde wayityekeza phantsi koGamaliyeli wathi phezu kokufunda kwakhe waphiwa ngumoya uba makakwazi ukutyhila izinto. Wathi awukwazi utyhila izinto wawazi umthetho wamaRoma kwakunye nomthetho wamaSirayeli. Athi uba ufuna ubamba ikholwa alibambe, athi futhi isigwebo salo kukufa kungabikho jaji nolukhulula ngoba uyazazi izinto. Wathi ukuguqukeni kwakhe wamjonga uThixo wambona into uba kwakhe kwatsho masikwatha Pawulos le mfundo nayo yakugezisa. Wambona uThixo uba anganayo impakamo uPawulos. Pawulos ingathi uneziphiwo angaphakama. Usijonge nawe uba kutheni ngamanye amaxesha usehlelwa zizinto ezibuhlungu. Ngoba xa ejonga uThixo akajongi le nto yiyo, ukujonga into zawuba yiyo. Athi akubone into uba uzawungalungi kakuhle apha endleleni akwenzele icebo. Wasuka uThixo xa ebona into uba uPawulos anganempakamo wabayeka uGabriyeli apha eqala kwakhe wajonga kuSathana wathatha isithunywa sikaSathana oba masinike uPawulos ufike enyameni. AyingoSathana onika uPawulos ufike enyameni, ayingoSathana ovisa uPawulos kabuhlungu kuThixo. Usebenzisa isithunywa sikaSathana. Wakhe wayenza lento kuYobhi, wathi Sathana umnqalile na umkhonzi wami uYobhi, wathi awuthi ewe, wathi umjikelezile wema uThixo ngoba uyaqhayisa ngoYobhi. Wathi nankiya wasebenzisa uSathana uThixo uba makavise uYobhi kabuhlungu. Kuba yalicebo likaThixo okokuba ngaba uPawulos makangaphakami. Into ethu uPawulos kuku-understanda into uba eli licebo likaThixo ayilocebo likaSathana. Wasuka wema waqhayisa akalwa necebo likaThixo. Into esenzakalisayo kukubona icebo likaThixo sisuke silwe nalo kanti sesisilwa noThixo, ngoba ngamanye amaxesha icebo likaThixo liza kuthi kabuhlungu. Kuba ngenye ixesha icebo likaThixo isithunywa esi sikaSathana sithunywa nguThixo iba yifemeli yakho, iba ngabahlobo bakho, iba ngabantu ohlala nabo, iba ngabantu ongabaziyo, iba ngabantwana bakho. Kanti ngenye ixesha iba ngabantu abukhonza nabo, basuke bona ibe ngabo abafaka kuwe uvike enyameni. Into yesibini endifuna uyithetha yinto uba uthi uPawulos ndasibongoza isithunywa kathathu, akathi ndasicenga kwabakanye sasuka kum, kodwa uthi ndaba nomonde kuba xa usengxakini sikube nomonde noThixo, ngoba into eyenzekayo imbiza zakwaThixo azikhawulezi uvuthwa. Ewe unabantwana abaphangeli, uyathandaza umhla nezolo, kodwa be patient. Uthi ndasibongoza kathathu, ndasicela egameni loyise, ndasicela egameni lonyana, nasegameni lomoya oyingcwele, kodwa guess what? Akathi sasuka isithunywa. Akatsho tu, ndifunde kaninzi le passage. Kodwa into ayithethayo yeyoba ubabalo lwam lukwanele. Wathi my grace is sufficient kule kono kuyo, kule ngxako kuyo. Kufuneka ubeke izandla zakho ngasemva umaluthi ususilwele. Thina izicaka zakho esilulamileyo kuko konke ukulwa kweentaba zethu uza kunceda uThixo engakususanga ebubini, ngoba into
azenzayo uThixo akazisusi imbandezelo, akazisusi intshutshiso, usuka sinika amandla okuphumela ngapha kwazo. Ayithi into uba xa ukholwayo azizungabikho into ezibuhlungu, kodwa into efuneka uyazi yinto uba unomntu wokulwa naye amadaba akho. Ngoba zasisuswe isithunywa inoba sahlala mhlawumbi sisahleli nangoku nakubene sibongo sekaninzi. Be patient because why? Uthi ubabalo lwam lukwanele, kuqala uviko kulandele ntoni? Ubabalo. Xa ungena evikweni funeka uyazi into uba into elandelayo izawuba lubabalo. The thorn in the flesh is followed by grace. Yile nto ethi kwampostile uPawulos, iintlungu zexesha lakaloku nje azinakufaniswa nobuqhaqhawuli obusezawutyhilwa, ngoba kukho into ezintle asezawutyhila uThixo, kodwa uzawutyhula ngapha kwentlungu. Funeka siqale sidlule apha ezintlungwini. Funa ukugqibela ngokuthi noba yintoni esinayo, noba yintoni esiyaziyo, noba ngubani ongakuthi, noba zintoni esidlulileyo, kufuneka siyazi into uba asikwazi uqhayisa ngawethu amandla. Ngoba xa siqhayisa ngawethu amandla uzawuma kude uThixo. Nethuba uthi mna ndiyintombi kaNantsika, ndingunyana kaNantsika, uzawuma uThixo mbukele usinda lakhe. Kodwa wawuphakamisa izandla uthi ndiziphosa kuwe Nkosi, ndiyinto engenamhlobo, ndithemba lwakho lodwa ufefe. Uzakunceda uThixo ngoba lukwanele ubabalo lwakhe. Nokucinga into uba ingqobo kuyo yeminyaka ayinobidlule, kodwa Thixo amandla ingadlula. Nokucinga okokuba uqalekisiwe, kodwa yazi into uba ngapha kwezaqalekiso lukhona ubabalo lukaThixo. Nokucinga okokuba ushwadulelwe wada wazamkela neshumulo, bathi abantu ungumpha ophume walahlwa. Kodwa funeka uyazi into uba phambi kobuso bukaThixo uyinto yonke, ngoba nawe ungunyana okanye intombi kaAbraham. Umlindile uThixo ngezibele, athi umntu wasekhaya, izibele zakho Yesu ziwanele wonke umhlaba, azinamlinganiswa, azinakuphela ndawo. Azulathi sebekhala mawubeve, sebevuma baxolele. Yobalulekileyo yeyoba wena ungazwela amadaba akho, kodwa ubhekisa amadaba akho kuThixo, ngoba ngaphambi koThixo lukwanele ubabalo. Nokucinga okokuba wena sewungumoli onxaniweyo, kodwa kufuna ukuxelela apha ekoneni kwakho lukwanele ubabalo lukaThixo. Wawuzapha uThixo phambi kobuso bakhe. Ikhona isobe yasemazulwini ziyahlanjwa ezingqombela zemhlophe bekhebu, yabiza uThixo uthi lukwanele ubabalo. Sinobabalo lukaThixo olugqithe kokukonga, athi kathetha ngalo umntu okumshayo, athi i-prevenient grace. Olwababalo luhamba phambi kwethu, uthi ngexesha uphuma kwamamo emkhaza usithi ungazazi noba uhamba phina ugoduka, uvuke kusasa uthi andazi uba ndiwele njani ezindongeni, ndadlula nakwimizi enezinto ezilumayo. Xa uvuka kwakwemebhedini kanti kubangwe loo babalo lukaThixo olukugadileyo. Nawe ngokungazali lo Thixo lukugadile, kuba ulinde wena uThixo uba mawuze kuye. Lolo babalo othi ngokusondela kuThixo athi izono zakho ziqolelwe. Bathi xa bejongile abantu bathi lo ebebulala, lo ebenqila, lo ebento ethile, babebethetha inyani, kodwa inyani expirishileyo. Ngokuthi wawufumana ubabalo ezo zinto zonke zimpilo ngebihistory. Ungathi xa unojonga eziphi uthi mkho mfundisa, kanti inceba kaThixo
yasiqhuma, yasondoloza, yasibeka kwezindawo. Mawasandelela amazwi, mawasigcina sondoloza. Singabi ngabaphulaphuli, kodwa sibe ngabenzi bezwi likaThixo ngoku nangona phakade. Amen. 106. Phakamisa izindlela zethu. onamandla onke nangu umzi wakho lapha elinge
simenywe ngubhuti wethu, titshala wethu, umoderator wethu angasekho. Sithi Thixo njengokuba ishumayelo yethu thulubabalo lwakho lonele. May you bless this family, the children, the mother. May you bless our college, Ikala TVET College, the staff members, the learners, the parents, the Department of Education. May you bless all of us who have gathered here, that as we go home, kasi goduka, mastate umzekelo omhle, wobhuti wethu, wotitshala wethu, womphathi wethu. Nathi sihambe siphakamise inkonzo zethu, siphakamise amakhaya, siphakamise isizwe sethu, abantwana bethu bafumane imisebenzi, bafumane imfundo elungileyo. Sithi Thixo namandla onke sikhelela inkonzo lethu le eyasewizini emukhulisileyo kwasemoyeni. Sikhelela abashumayeli, abadikoni, abafundisi nobishop walapha Thixo. Uthi xa sihambayo nathi masenze igalelo lethu kulo mhlaba. Ngemini yethu xa uyasibiza Thixo masisabele, masibe abantu abalungileyo, usikelele ezo zonke izinto sizibonileyo apha, sifumane ubomi obulungileyo. May the grace of mighty God, the love of God, and the blessing of all the saints be upon you, uyise nonyana nomoya oyingcwele. Amen.
Masithandazeni sivuleni lo umsebenzi. Siyakucela Thixo Nofefe, siyakubongoza. Uhambe nathi kususela kusasa kwade kwangeli xesha. Sithi ke naxa singena kulo nomsebenzi ngena nathi Thixo Nofefe. Yithi Thixo Nofefe abantwana bakwasiwa xa bechukumisa lo nomsebenzi. Amehlo akho akhangele kubo khona ukuze Thixo Nofefe akhangele nakwindawo abakuzo. Makuthi ke Thixo Nofefe ngokuchukunyiswa kwalo nomsebenzi imisinga yezinto ezibaxakayo abantwana belikhaya inqamke phambi kwabo. Ithi Thixo Nofefe nobitha yanqamka bayilwe kunye nawe kuba wena unguThixo wabo ubagcina ngamaxesha onke. Mazithi izinto ezivalekileyo zivuleke, zithi zonke izinto zobumnyama zisuke phambi kwabo. Sikelela ke Thixo Nofefe uthamsanqelise ngalo wasifela uJesu Kristu inkosi yethu. Amen. Sizawusonga nto abantwana bami. Siqalele ezantsi. Masiqalise. 1 2 3. Meni lo Thixo uyise nonyana nomoya oyingcwele. Amen amen. Amen. Lama ngithathe lithuba ngibulise lona ume phambi kwenu Khazimla, inyana katata umonwabisi Patrick Siwa. Ndizawufunda ilitye lakhe lifundeka ngolu hlobo. To our dearest brother, Monwabisi Patrick, born on the 11th /02 1973 and died on the 27th /07 2022, buried on the 06 /08 2022. The pain passes, but the beauty of the memories we share will always remain with us. We will learn to live in the sunshine of your life instead of the shadow of your death. May your soul rest in peace, in perfect peace. Kando. Amen amen. Amen. Sawucela ke abafundisi nabashumayeli bawumvangeli nisondele sizokwazi into ba sikelele elilitye. Bathi ke asiziyekeni manje salotepu mhlawumbe zine purpose esingekayigqibi uyiseva. Bathi abakude ke bolule isandla. Thixo wethu, Thixo okhokho bethu, ngexesha Thixo wam xa kuzomiswa lilitye, Thixo olungileyo, asenziwanga kuba namali esipokothini. Koko Thixo wam sikhumbule okokuba sakutshona nathi abazukulwana bethu xa bebuza kubantwana bethu bafumane ukuba bazi uba uphini utata omkhulu wabo aphalele khona, kuze Thixo wethu libe sisimiso, libe sisiseko kule ndawo, lime kude sike kuvele isizukulwana sesithathu sikamonwabisi. Sikuthandaza sikuthemba Thixo wam ngoba wena uyakuyenza loo nto, ngoba unguThixo owenza izinto ezingenziwayo ngabantu. Apho kungekho ndlela khona uyayidala Thixo wam, apho kungekho nto khona ubeka into. NjengoThixo ke hlala kapha kweli litye Thixo wam, libe sisikhumbuzo ngoku nangona phakathi. Amen. Andizubeka lizwi lotyhili litye. Njengoba besilibekile ilizwi phaya ecaweni elithi ubabalo lwam lukwanele, lilo ilizwi esityhila ngalo ilitye. Ilitye ke lima njengesikhumbuzo soba amathambo kamonwabisi alele kule ndawo. Ze kuthi nakwizizukulwana ngezizukulwana ezizayo xa kulanda umnombo besithi mhlawumbi abantwana bakhe abazukulwana babo besithi uphi owenu utata, bathi ngo-2022 walandulela eli, amathambo akhe alele kule ndawo. Inyaniso ke yoba kule ndawo alele kuyo amathambo akhe awukho umsebenzi. Xa nifuna umsebenzi nixa kwezi zinto nithandaza uThixo. Xa nikhumbula yena ngoba efile nje usathetha nizapha.
nifike nithi ndim uzibanibani sikukhumbule uba nibeke intyatyambo yonke into ngoba kaloku phambi koba kubekho amathambo alela ukuthula kukho umdali wamathambo alela ukuthula enguye efuneka abheke phambili simbeke phambili. Enyanisweni yile yoba thina abantu bamnyama noba ingafika isithini impucuko kodwa akathawubhubha umuntu wethu aguquka belidimoni. Ngoba uba uguqukile walidimoni ithi nawe noku lidimonane elincinci elisakhulayo kuba kaloku idimoni lizala idimoni apha kulela umonwabisi akulelanga dimoni. Yindawo engcwele le emele ihlonitshwe ngoba ekugqibeleni sonke sizawudlula apha and amathamba alela ukuthula abalulekile nakuthi ngoba ukuba uzilibele ubusuka phi awuzuzazi uba uyaphi. And ke ngoku ingxaki into uba oosiwa aba sizibiza ngabo abasekho sebengamathamba alela ukuthula, so akufunekanga sithi bangamadimoni ngoba kaloku ithi loo nto leyo wonke lo mzwazi wamadimoni. Mandigqibele ke ngokuthi yenye yendawo ezingcwele ezibalulekileyo ngoba indawo yesikhumbuzo kuba bathi abantwana bakwaSirayeli xa begqiba uwela eJordane kwathiwa ngokwezindlu zenu thabathani umntu ilitye ze bathi xa bebuza abantwana benu uba ayintoni lamatye nithi abantwana bakwaSirayeli bawela ililoo nto ke lilitye liseso sikhumbuzo. Njengoba kwakhe kwabuzwa ngenye imini ba lela ntoni elalitye limileyo lithe nqampu entabeni kwathiwa elalitye lingcwaba lendoda kwaThixo eyayithethe izinto kwathiwa maliyekwe elongcwaba lihlale ngoba noba kungavela i-development kuthiwe kanye kule ndawo kukhona igolide ekhoyo kwathiwa abantwana ndini bakwasiwa achukunyiswa njani amathambo enu alele ukuthula. Limele ke uba libe yiloo nto eli litye wanga kuThixo angalisikelela alithamsanqelise ngoku nangona phakade. Amen. Ndiyavakalisa phantsi kwenkonzo yamawisile esemazantsi Afrika ekhokelwa ngupresiding bishop umfundisi uPurity Malinga, kwesi sithili sekumkani Yintsa sikhokelwa ngumfundisi uSibhidla, kule sekete yaseFransbury ekhokelwa ngumfundisi uQuluba, ukuba eli litye likaPatrick Siwa lityhiliwe egameni loThixo Ise noThixo Nyana noThixo umoya oyingcwele. Amen. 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 Zotha zigqibeke sonke Masicimilile samkele uFefe Thixo Ise Thixo Nyana xa sizawukusuka kule ndawo Thixo wethu ushiya wena unguThixo nguYesu Kristu Nkosi yethu lwabo uFefe kaYesu Kristu Nkosi yethu uthando kaThixo ukugcwala umoya oyingcwele bangaphumla kuthi sonke kuthi bese phakathi. Amen.